La música tiene el poder de definir generaciones, de marcar momentos que quedan grabados en la memoria de toda persona que la escuchan. Este video no se limita a una línea temporal, sino que reúne 20 temas que dejaron huella por su impacto en su época. Desde la energía explosiva de ciertos clásicos hasta la profundidad emocional de melodías inolvidables, cada canción aquí representada cambió el juego a su manera. No importa si dominó las listas de éxitos, si rompió barreras o si se convirtió en la banda sonora de una era. Todas tienen algo en común, un legado que sigue resonando como si fuera el día de ayer. Comencemos. Número 20. House of the Rising Sun, de The Animals. There is a house in New Orleans. Un relato oscuro, envuelto en un lamento crudo. House of the Rising Sun captura la desesperación con cada acorde, mientras la voz de Eric Burdon resuena como un grito desde las sombras. La guitarra, con su arpegio hipnótico, marca el tono de una tragedia que se despliega con solemnidad. No hay prisa, solo una historia que avanza con el peso de la fatalidad. The Animals toman esta balada folk y la transforman en un viaje sonoro lleno de melancolía. Desde la primera nota, la atmósfera se carga de una angustia palpable, un destino inevitable que se siente en cada verso. La instrumentación refuerza el dramatismo, creando un espacio donde la historia cobra vida con imágenes de decadencia y arrepentimiento. Lanzada en 1964, su impacto fue inmediato, convirtiéndola en una de las piezas más memorables de la década. Un relato de pérdidas, de decisiones fatales y de un pasado imposible de escapar. In the house of the rising sun. Número 19. California Dreaming, de la agrupación The Mamas and the Papas. All the leaves are brown, and the sky. Una postal sonora de añoranza. California Dreaming captura la melancolía de un invierno frío, con una armonización vocal impecable. La atmósfera se construye desde la primera nota. Guitarras acústicas secas, una flauta envolvente y un ritmo que avanza con un pulso nostálgico. La voz principal entrega cada verso con un anhelo palpable, mientras los coros refuerzan la sensación de deseo por un lugar lejano. Es la contradicción entre el presente y el deseo de estar en otro sitio. The Mamas and the Papas convierten el frío de Nueva York en una evocación de la calidez de California, creando una sensación de escape emocional. Esta hermosa joya musical fue lanzada en 1965, convirtiéndose en uno de los sonidos más reconocibles de la época, con su producción refinada y una estructura que sugiere un viaje en sí misma. Un reflejo musical del deseo de encontrar algo mejor más allá de la distancia. Número 18. Cold as Ice, de la banda Foreigner. You're as cold as ice. You're willing to say. Foreigner destila crudeza emocional en Cold as Ice, una pieza donde la decepción toma forma en cada riff de teclado afilado. La estructura es simple, pero contundente, con un ritmo que avanza sin titubeos, enfatizando la frialdad de la traición. You never take advice. Someday you'll. La voz de Lou Gramm, poderosa y llena de matices, convierte cada verso en un reproche cargado de sentimiento. El contraste entre la melodía envolvente y la letra implacable refuerza la sensación de distancia emocional. La producción resalta la instrumentación precisa, sin adornos innecesarios, dejando que la energía de la canción fluya con naturalidad. Someday you'll pay
Desde su lanzamiento en 1977, se estableció como uno de los temas más memorables del rock de la época, con su combinación de dramatismo y potencia. Es un golpe directo, una acusación que no busca consuelo, sino que expone la frialdad de quien no tuvo reparos en alejarse sin mirar atrás. You want paradise, but someday you'll... Número 17. Total Eclipse of the Heart, de Bonnie Tyler. turn around. Every now and then I get a little. Bonnie Tyler convirtió Total Eclipse of the Heart en un huracán de emociones. Su voz rasposa y desgarrada carga cada verso con un dramatismo crudo, transformando la desesperación en pura electricidad. Every now and then I fall apart, and I need you now. Jim Steinman compuso la canción como una ópera de sentimientos, donde cada acorde refuerza la intensidad de una historia de amor perdido. Nada aquí es sutil. El piano introduce la melancolía, las guitarras elevan el tormento, y los coros explotan en una catarsis monumental. Tyler, nacida en Gales, nunca imaginó que una cirugía en sus cuerdas vocales definiría su identidad artística, pero ese tono inconfundible la convirtió en leyenda. And we'll only be making it right, 'cause we'll never be. Estrenada en 1983, esta pieza no pide permiso, se impone. Es un viaje al límite de la emoción, un grito contenido que se libera con furia en cada estribillo. Sin calma, sin medias tintas, solo el eco de un amor imposible que sigue resonando décadas después. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Número 16. All I Have to Do Is Dream, de Everly Brothers. La magia de un sueño hecho música. Un sonido que flota en el aire, un susurro de armonías perfectas y una melodía que parece no tocar el suelo. Escrita por Boudleaux Bryant, esta pieza nació con la intención de capturar la sensación de anhelo, el deseo profundo de un amor ideal. In my arms when I want you. Su estructura es simple, pero cada acorde resuena con la delicadeza de una caricia musical. Desde los primeros segundos, la guitarra marca un pulso hipnótico, mientras las voces se entrelazan con una precisión casi sobrenatural. 1958 fue su año de lanzamiento, convirtiéndose en un fenómeno instantáneo, dominando las listas y dejando una marca imborrable en la música. La producción logra una atmósfera etérea, como si cada nota estuviera suspendida en el tiempo. To hold me tight whenever I want you. No hay estridencia, solo un flujo constante de sentimiento puro. Con cada interpretación, la canción sigue transmitiendo la misma sensación de añoranza, la esencia misma de un sueño inalcanzable. Número 15. I Can't Get No. Satisfaction. The Rolling Stones. Un patrón rítmico crudo, inmediato, imposible de ignorar. La historia cuenta que Keith Richards lo soñó una noche, grabándolo medio dormido para luego despertarse sin recordar lo que había hecho. Ese sonido se convirtió en el núcleo de una canción que encapsula el desencanto y la frustración. Mick Jagger le dio voz al hartazgo con una interpretación que escupe inconformidad en cada verso. No hay rodeos, solo energía pura que avanza sin control. En 1965, el tema explotó como un grito de rebelión, rompiendo esquemas con su actitud desafiante y su sonido distorsionado. La producción amplificó la crudeza,
sin pulir demasiado los bordes, dejando que la guitarra cortara el aire sin restricciones. Se prohibió en algunas radios por su contenido explícito y sexual de la época, pero era inevitable. Se convirtió en un símbolo de una generación que no aceptaba respuestas vacías. Años después, sigue siendo electricidad pura, la manifestación de un sentimiento que nunca desaparece. Número 14. I Wanna Dance with Somebody, de Whitney Houston. Clock strikes upon the hour and the sun begins to... Un estallido de energía y emoción, un latido que marca el ritmo de la noche, una voz que ilumina cada nota con una fuerza imposible de ignorar. Es 1987 y Whitney Houston está lista para conquistar el mundo con un tema que destila pura alegría. Escrita por George Merrill y Shannon Rubicam, el tema nació con la intención de capturar la emoción de encontrar a esa persona especial en medio del frenesí del baile. Desde los primeros segundos, el sintetizador marca un pulso vibrante, una invitación a la euforia absoluta. La voz de Whitney se eleva por encima de la producción brillante, llevando la melodía a niveles vibrantes. Su interpretación no es solo impecable, es explosiva, convirtiéndola en un himno instantáneo del pop. Alcanzó el número 1 en el Billboard Hot 100 y se instaló en la memoria colectiva. Décadas después, sigue sonando con la misma intensidad, como si el tiempo nunca hubiera pasado. Número 13. Yesterday, The Beatles. Yesterday, all my troubles. Un sueño convertido en melodía. Paul McCartney despertó con una melodía en la cabeza, una idea que parecía haber estado flotando en su subconsciente. La registró en el piano y durante meses la acompañó con letras provisionales. No había un concepto claro, solo el instinto de que esa música necesitaba existir. I'm not half the man I used to be. Cuando finalmente escribió la letra definitiva, la melancolía tomó el control. Yesterday es el lamento de un amor perdido, la aceptación de que el pasado ya no puede cambiarse. La instrumentación es simple, pero perfecta. Un arreglo de cuerdas sutil, una voz que flota sobre cada acorde con delicadeza. Este tema fue algo diferente a todo lo que The Beatles habían hecho antes. Sin percusión, sin energía explosiva, solo un viaje introspectivo. Love was such an easy game to play. La tristeza contenida en cada palabra sigue resonando, recordando que el ayer siempre será un espacio donde los recuerdos habitan sin remedio. Oh, I believe in yesterday. Número 12. Eye of the Tiger, Survivor. Un golpe directo de energía. Eye of the Tiger nació en 1982 como la pieza perfecta para acompañar la fuerza de Rocky III. Survivor recibió el encargo de componer un tema que capturara el espíritu de lucha del personaje, y lo lograron con una introducción icónica de guitarra que marca el ritmo como un latido acelerado. Rising up, back on the street. Did my Jim Peterick y Frankie Sullivan, los cerebros detrás de la composición, construyeron una estructura potente, con riffs agresivos y una batería que avanza sin tregua. La canción no tardó en convertirse en un éxito absoluto, dominando las listas y convirtiéndose en el motor de motivación para generaciones enteras. rising up, straight to the top. La voz de Dave Bickler amplifica la intensidad,
entregando cada verso como una declaración de determinación. Desde su primera tonalidad, la energía es palpable, una descarga de adrenalina en estado puro. Años después, sigue sonando con la misma fuerza indomable que la impulsó al estrellato. Número 11. We Will Rock You, The Queen. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man. Queen nació del fuego cruzado entre talento, ambición y pura genialidad. Freddie Mercury, Brian May, Roger Taylor y John Deacon formaron en 1970 una de las bandas más legendarias del rock. Con un estilo que mezclaba ópera, hard rock y pop, redefinieron lo que significaba un concierto. Sus shows eran espectáculos teatrales, y Freddie, un frontman irrepetible. En 1977 lanzaron We Will Rock You, escrita por Brian May como un grito de guerra. Una canción que no necesitaba más que palmas y pisadas para estremecer estadios. Fue pensada como una interacción con el público, y su ritmo tribal se convirtió en sinónimo de victoria y desafío. Se empareja siempre con We Are the Champions, pero We Will Rock You tiene ese poder crudo, casi primitivo. Hoy suena en estadios, películas y generaciones enteras la corean sin haber vivido su estreno. Eso es Queen, el rock convertido en inmortal. Número 10. Could You Be Loved? Bob Marley. Bob Marley no fue solo un músico, fue la voz de un pueblo, un símbolo de resistencia y esperanza. Nacido en Jamaica en 1945, fundó The Wailers junto a Peter Tosh y Bunny Wailer, fusionando el ska, el rocksteady y el reggae hasta convertirlo en un fenómeno mundial. Pero fue Marley quien se transformó en profeta moderno, llevando el mensaje del Rastafaris y la justicia social a cada rincón del planeta. En 1980 lanzó Could You Be Loved, una joya rítmica que mezcla reggae con influencias del funk y el pop. Escrita por Bob Marley durante un viaje en avión, la canción cuestiona si realmente estamos listos para amar y ser amados. Con ese ritmo cálido que te hace mover el cuerpo mientras despierta la conciencia. Fue uno de sus últimos grandes éxitos antes de su muerte en 1981. Hoy, su mensaje sigue más vivo que nunca, porque Marley no canta, predica, y el mundo escucha. Número 9. I Will Survive, Gloria Gaynor. Hay canciones que nacen para sonar en la radio y otras para salvarte la vida. I Will Survive no es solo un hit disco, es una declaración de poder. Gloria Gaynor la grabó en 1978 durante un periodo muy difícil de su vida, justo después de una cirugía de columna que casi la aleja de los escenarios. Estaba en su punto más vulnerable, y de ahí nació su fuerza. Escrita por Freddie Perren y Dino Fekaris, la canción fue pensada como un lado B, pero el universo tenía otros planes. Con su voz firme, elegante y poderosa, Gaynor convirtió cada palabra en una declaración de independencia. Se volvió un clásico para mujeres, para corazones rotos, para sobrevivientes de todo tipo. La artista venía de cantar soul y R&B, pero fue en la era disco donde encontró su trono. I Will Survive
no necesita presentación. Es auténtica resiliencia envuelta en lentejuelas, hecha para bailar y renacer al mismo tiempo. Número 8. Girls Just Want to Have Fun. Cyndi Lauper. Cyndi Lauper llegó a los años 80 como un rayo de color en una televisión en blanco y negro. Con su pelo fluorescente, su voz única y su actitud desafiante, rompió todos los moldes. En 1983 lanzó Girls Just Want to Have Fun. Y aunque pocos lo saben, la canción originalmente fue escrita por un hombre, Robert Hazard. Pero Cyndi la reinventó. La transformó en un manifiesto pop que celebraba la libertad femenina con alegría, ironía y rebeldía. No era solo un reclamo por diversión, era una declaración contra los roles impuestos, envuelta en sintetizadores pegajosos y coreografías caóticas. Su videoclip, lleno de personajes excéntricos y energía desbordante, hizo historia en MTV y la posicionó como ícono cultural. Cyndi no quería ser perfecta, quería ser auténtica. Y eso, en plena era de etiquetas, fue una revolución. Girls Just Want to Have Fun es pura energía, puro desahogo y pura verdad. Número 7. Somewhere Over the Rainbow. Israel is Kamakawiwo Ole. La historia de Somewhere Over the Rainbow comienza en 1939, escrita por Harold Arlen y Jip Harburg para El Mago de Oz. Pero décadas después, su magia cambió de piel. En un estudio de Hawái, a las 3 de la mañana, un hombre gigante con un ukelele redefinió su alma. Israel is Kamakawiwo Ole, con su voz delicada y calma infinita, convirtió cada nota en un latido de confianza. Lo grabó en una sola toma, sin arreglos, sin efectos, solo su esencia. Is no era solo un músico, era la voz de un pueblo que luchaba por su identidad. Su versión, mezclada con What a Wonderful World, trascendió fronteras. Cuando su salud se deterioró, su música se volvió un refugio. En 1997, su luz se apagó, pero su interpretación sigue flotando. En bodas, películas, despedidas, cada vez que alguien busca un puente entre la nostalgia y el futuro, Israel Kamakawiwo Ole lo entrega en cada acorde. Número 6. Don't Worry, Be Happy. Bobby McFerrin. En 1988, un silbido, una línea de bajo vocal y una voz que parecía jugar con el aire le dieron la vuelta al mundo. Don't Worry, Be Happy, de Bobby McFerrin, fue la primera canción a capela en alcanzar el número 1 en Billboard. Here's a little song I wrote. You might want to... No había guitarras, ni baterías, ni sintetizadores. Solo McFerrin, su voz múltiple y su filosofía sencilla. No te preocupes, sé feliz. Inspirada en una frase del gurú indio Meher Baba, la canción fue una obra vocal que se convirtió en fenómeno cultural. Bobby, músico de formación clásica y amante de la improvisación, nunca buscó volverse una estrella del pop. Pero este tema, con su espíritu despreocupado y ritmo juguetón, tocó una fibra universal. Don't worry. Be happy. Ganó 3 premios Grammy, pero también lo encasilló, algo que McFerrin nunca quiso. Aún así, su mensaje permanece.
porque a veces lo más profundo se esconde justo en lo que parece más simple. In every life we have some trouble, but when you were you made. Número 5. Hello, Lionel Richie. Van Winkle, aren't you? What have you been doing the past? Lionel Richie comenzó su camino en los años 70 con The Commodores, dejando huella con su estilo soul y una voz suave como terciopelo. Pero fue en los 80 cuando su carrera explotó como solista, convirtiéndose en uno de los nombres imprescindibles del pop romántico. En 1984 lanzó Hello, una balada que parecía hablar directamente al corazón de quien la escuchara. Con una melodía melancólica y una letra cargada de anhelo, Richie convirtió el simple acto de saludar en una confesión emocional. El videoclip, recordado por la historia del busto de arcilla, le dio a la canción un toque dramático que la volvió inolvidable. Hello no grita, susurra, no empuja, abraza. Lionel Richie, con su estilo elegante y su capacidad para narrar emociones con sencillez, logró que millones se sintieran comprendidos. Su voz sigue sonando como si el tiempo no hubiera pasado. Y Hello aún pregunta, suave, si estás ahí. Número 4. My Way, Frank Sinatra. And now the end is near. Algunos nacen para seguir el camino. Frank Sinatra nació para trazar el suyo. Voz de terciopelo y carácter de acero, conquistó escenarios y corazones desde los años 40. Fue actor, cantante, figura pública y, sobre todo, un hombre que no le debía explicaciones a nadie. My friend, I'll say it clear. En 1969, cuando muchos pensaban que su mejor momento había pasado, grabó My Way, una adaptación del tema francés Comme d'habitude, con letra traducidas al inglés por Paul Anka, pensada especialmente para Sinatra. Frank la convirtió en un manifiesto personal, lleno de orgullo, memoria y despedida. Yes, there were times I guess you knew. Cada palabra suena como si hablara al espejo, sin miedo al juicio. Aunque él mismo llegó a decir que estaba cansado de cantarla, el mundo no se cansó nunca de escucharla. My Way no intenta complacer, afirma. Y esa fue siempre la esencia de Frank Sinatra. Vivir, amar, perder y ganar. Pero hacerlo con estilo y a su manera. And did it my way. Número 3. Karma Chameleon, Culture Club. Boy George no entró en la industria musical, la sacudió. Su voz suave y profunda, vestida con sombreros extravagantes y maquillaje sin disculpas, lideró a Culture Club hacia un lugar donde lo visual era tan potente como lo sonoro. Nacidos en el Londres de principios de los 80, la banda fusionó soul, pop, reggae y new wave con descaro elegante. Karma Chameleon, lanzada en 1983, fue su golpe certero. Un tema que sonaba alegre, pero escondía un mensaje sobre la falta de integridad, sobre aquellos que cambian según la corriente. El estribillo pegajoso y los colores del videoclip lo volvieron irresistible. No era solo un éxito, era una declaración disfrazada de fiesta. Culture Club no buscaba encajar, sino desarmar los moldes. Entre excesos, tensiones internas y reconciliaciones, dejaron una huella imborrable. Karma Chameleon sigue flotando en el aire,
con esa mezcla de alegría y advertencia disfrazada de pop. Número 2. Let's Get It On, Marvin Gaye. Cuando Marvin Gaye susurra Let's Get It On, no está cantando, está confesando. Su voz, melodiosa como terciopelo caliente, convirtió el deseo en arte. Era 1973 y Marvin ya había sacudido al mundo con What's Going On, una crítica social hecha soul. Pero ahora venía con algo más íntimo, más crudo, más real. Let's Get It On no se esconde. Habla del deseo sin culpas, del amor físico como algo sagrado. Fue sensualidad envuelta en acordes perfectos, un equilibrio entre lo carnal y lo espiritual. Marvin Gaye venía de un torbellino emocional tras perder a su compañera Tammy Terrell y encontró en esta canción una forma de renacer. El tema fue un éxito rotundo, pero más allá de eso, rompió tabúes sin vulgaridad. Marvin no necesitaba gritar, solo susurrar al oído lo que todos sentían y pocos se atrevían a decir. Seducción pura, con clase y con alma. Número 1. What a Wonderful World, Louis Armstrong. I see trees of green. Hay voces que no se olvidan, y la de Louis Armstrong es una de ellas. Rasposa, cálida, inconfundible. En 1967, cuando el mundo estaba envuelto en tensiones políticas y guerras, él se atrevió a cantar What a Wonderful World, un suspiro de esperanza en medio del caos. La letra no ignora la realidad, pero la abraza desde lo simple. Árboles verdes, cielos azules, niños que aprenden. Armstrong, ya leyenda del jazz, no necesitaba probar nada, pero lo hizo igual. Demostró que la belleza podía ser suave, casi susurrada. What a wonderful world. Curiosamente, en Estados Unidos el tema no fue un éxito inmediato. Triunfó primero en el Reino Unido. Con el tiempo, se volvió eterna. Armstrong no solo cantaba, interpretaba la vida con una trompeta en el alma y una sonrisa rota pero luminosa. I see skies of blue and clouds. What a Wonderful World no intenta convencerte. Simplemente te recuerda que a pesar de todo, todavía hay razones para creer. What a wonderful world. ¿Cuál de todas estas canciones es tu favorita? Escríbenos en la caja de comentarios. No olvides darle a me gusta, suscribirte al canal y activar la campanita con todas sus notificaciones. Recuerda compartirlo para seguir llegando a más personas. Gracias por apoyarnos. Nos vemos en la próxima entrega. No.